welcome back to my channel. Video kali ini kita bakal bikin food squishy collection edisi Ramadan. So, yang belum subscribe harus subscribe. Ya pasti kalian tahu caranya, tahu kan? Dan harus diklik like. So yeah, without further ado, let's get started. So, untuk squishy pertama, aku pilih ini. Ini donat kan? Aku pengen Mini donat. apel. Mini donat, guys. Lihat, mini donat. Mini banget. Ini Dia nggak begitu, ini nggak slow, tapi segini ini aku doang nih ya guys tuh. kayak cuman kayak berapa jari tuh. Oh my god, Udah fat super guys. mini. Dia ada yang di pack dan ada yang belum di pack. Dan next squishy kedua, pilih waffle jumbo waffle aku mana? Ini menurut aku ini jumbo ya, karena dia setapak tangannya. Ini nggak slow rising juga, tapi yang nyaman kah? Next squishy, kita pilih ini sama-sama long. Aku pilih long bread. Oh my god, so ya. Ini kan roti ya. Itu dia. panjangnya. Tapi panjangan aku sih. Padahal bajunya terbalik, kuning, ungu. Iya. Tapi ya. Next squishy, aku pilih Aku pilih slow rising banget. Ini uangnya apa? Strawberry. Slow rising. Ini warna hijau lah, aslinya kayak kuning neon gitu. Dan ini wanginya nanas banget. Dan ini kalau aku strawberry banget gitu. nanas banget. Coba kalian beli squishy ini. Hebat ada ini. Baunya nanas. Next squishy aku pilih ini sama ini. Sorry guys. Ini Hello Kitty Loaf atau apa, aku nggak tahu gitu. Nih. Dia nggak slow rising banget. Dan ya hard banget. Next squishy. Kita Aku pilih ini dulu. ini sama ini. Ini. Ini kan kayak bapau gitu kan. Kan bling. Ini malah. Aku sih ini kan bapau ya. Nah, jadi dulu kan Dan ini yang terakhir. squishy finally atau terakhir. Aku pilih dua. Aku ini. Wow. Ih, jorok. Ini seru. Video ini seru banget. Squishy setipis ini menurut aku slow rising banget. Let's squish. Dan ditunjukin fatnya. So slow. Ini lemes banget kalau habis. Ini squishy banget loh. Ya orang ini squishy ya, gimana squishy banget. Nih guys, perfect banget guys. Ini soft banget. Dan strawberry-nya let's see. Oh, ini murah banget padahal ada licensing-nya. Bisa kelihatan nggak sih? Tuh. Ini by Squishy Fun ya. Mana tadi Ini packagingnya? packagingnya. By Squishy Fun. By the way, bisa dibaca nggak kelihatan. Ngeblur. Dan ini worth it loh. Dua squishy ini worth it. Dan karena ini udah lebar, panjang menurut aku, dan wanginya enak banget. Kayak bener-bener Thanks for watching this video. Don't forget to like, click comment, subscribe. dan subscribe dan like and share video ini. So yeah, Bye. bye. See you next on the next video. Bye.